Ay ba, grabe na dulom. Uya kami sa baba. Madulom na. Ay, ma-refill. Refill! Ayan, san isda. Sa fish pond. Ay, kami din eh. Madulumon ugaring. Din sa baba. Ura, ura. Katatya. Ano? Dinilang kita. Kaman dito makakarani. Nagre-refill. Nagre-refill sa isda. Ayan. Darag ko na yun. Lumaki po ako sa farm. Sa farm din po ako lumaki. Ayan oh. Oh. Hello. Wow. Yeah, there is a flash. Wow. Nagkaroon ng isda. Ura, ura. Katatya. Kiyo, kiyo. Panuso na. Panuso na akong, ha? Kiyo. You can come here, ako.